Ngajhi ka'dinto memang penting. Kanjeng Nabi èdhâbuwin sareng Allah Ta'ala èngghi sadhâjâna bulâ ka'dinto. Pada waktu Kanjeng Nabi ka'dinto palèman dâri Perang Tabuk, Perang Tabuk, maka sadhâjâna perang sadhâjâ. Kanjeng Nabi èdina kadhibi'. Mangka toron la ayat nèko, masalah ngajhi. "Wa ma kanal mu'minuna," ta' patot orèng mukmin, "liyanfiru kaffah," aperrang kabbhi. Mongko sanonto kowa asakola umum kabbhi ajjhâ'. Bâdâ sè mondhuk, pakenceng ongghu mondhuk ka'dinto. Jhâ' ikut perang kabbhi, bâdâ sè napa sè ngajhi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ca'èpon terros ayat, "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah." Bo' yo. Bâdâ setiap kelompok ka'dinto bâdâ satu kelompok. Mongko mangkèn tidak sekolah umum kabbhi, tapè bâdâ sè ngajhi bab aghâma. "Liyatafaqqahu fiddin," supaya memperdalam agama, mengerti agama. Napa parlona? Kok tidak dianjurkan perang kabbhi, mon jhâman mangkèn jhâ' sekolah umum kabbhi. Bâdâ sè mondhuk. Pakenceng mondhughâ. Tojjhuna napa? "Liyundziru qaumahum," sopajâ aberri' pangartèyan, memperingati dâ' kaomma. "Idza raja'u ilaihim," ketika kembali dâ' masyarakat. Mon nisbat mangkèn. Dhâddhi ngajhi kabbhi, napa perrang kabbhi, sèra sè ngajhi dâ' Kanjeng Nabi. Katalatan èlmo. Maka disuruh napa ngajhi dâ' Kanjeng Nabi, karena ayat ka'dinto selalu toron dâ' Kanjeng Nabi menurut kabhutowanna. È kala sobung orèng ngajhi, otabâ sè neng-enneng bâdâ è ngarsana Kanjeng Nabi, marèngè Kanjeng Nabi, napa sè èghâbâyâ alat dhâddhâ. Dhâddhi, "Wal yundziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Mè' masyarakat neng jhâman mangkèn, ibarat jhâman mangkèn, mè' bâdâ sè ngèssè'è atèna. Sabâb wangèl orèng ka'dinto mateppa' kalakowan sehingga karaddhu mongko Pangèran nèko angèl, mon sobung sè aberri' indzar. Maka bâdâ dhâbu, "Fadzakkir." Angè' anapa, "Fadzakkir," mongko parèngo tadzkir sira. Nga'-kènga'è dhâddhâ. Bâdâ sè ngala' bâkto ka'dinto sanajjhân hajâ ta' èjâb. Fadzakkir, beri peringatan, beri nga'-ngènga'. Fa inna tadzkir, karena tadzkir ka'dinto tanfa'ul mu'minun. Fa inna dzikra, karena saongghuna pakèlèng ka'dinto amanfaatin dâ' orèng sè iman. Dhâddhi bâdâ sè mondhuk, bâdâ sè sakola umum. Tapè mondhuk ongghuwân, malarat èlmo nèko. La tarum ilman wa tatrukat ta'ab. Panjhennengngan ta' kèra ollè èlmo, mon panjhennengngan tako' paya. Bâjâna orèng tèdung abân belajar, terus baru mendapatkan ilmu. Lah, ketika è dâlem pondhuk ka'dinto semangat, palèman. Lah, tapè jhâman mangkèn terus terang bhâi. Pènter, misalnya, Badrus pènter, ghi. Ngalim. Terros Badrus abinè. Morok madrasah. Bâjâna sanapa? Tokaran molèna. Nèko rèpotta jhâman mangkèn. Mon bâdâ orèng paham ngartè aghâma, dhâng-kadhâng ta' èjâb. Mon urun èpongghâ rammè. Padahal ilmu pengetahuan itu penting. Neng atèna manossa nèko, kenna'an nèko adalah papaès dhunnya, orèng senneng dâ' nèko. Kodhu bâdâ sè memperingati bahwa innamal hayatud dunya mata'ul ghurur, bâdâ sè mèrè' dâ' ènto. Kehidupan dhunnya ka'dinto adalah kehidupan yang penuh tipuan. Seperti yang sering bulâ èdhâbuwâghi, ko dâ' koma. Mon ghânèka tadâ' pèssè, bâdâ orèng neggu' pèssè 100, rajâ enten. Rajâ, mon teggu' dhibi' moro kecil itu. Terros bherri' bungko 100, kèng 200, bherri' polè 200. Bâ' cokop, ah? Jhâ' 300, bherri' polè 300. Terus gitu loh. Maka dari ka'dinto dalam hidup ka'dinto kodhu bâdâ sè ngala gitu loh. Sanajjhân hajâ ta' èjâbin tettep. Tettep dâ' koma, ca'èpon dhâbuna Allah dâ' Nabi Harun bân Nabi Musa, "Wala taniya fi dzikri." Jangan kamu lemah, kamu berdua jangan lemah, Nabi Musa dan Harun, dalam menyampaikan risalah. Jhâ' lemah, sanajjhân ta' èjâbin, jangan lemah. Dhâddhi ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi, "Wa ma yanbaghi lil mu'minina ay yakhruju lil qital jami'an," jangan keluar perang semua, "hatta la yasta'salu," sehingga idza dhahara alaihim adu, mon kala kabbhi, mon kala orèng Islam kan ghemmet. Karena ikut perang sadhâjâ. Maka bâdâ sè ngajhi dâ' Kanjeng Nabi, "Wa hal kharaja lil jihad fariqun minhum," maka adalah sekelompok, ada orang yang pergi untuk berperang, dan ada sekelompok menemani Nabi mempelajari agama sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Nèko ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Bima yasma'unahu minhu sallallahu alaihi wasallam minal Qur'an." Mèrengngaghi Kanjeng Nabi, dâ' koma sè maksod èssèna Al-Qur'an, bân hokom-hokom syara'. Dhâggi', nah, abâ'na ka'dinto mon la palèman otabâ orèng sè aperrang ghu preman, carèta'aghi. Dâ' remma ollèna sè ngajhi dâ' Kanjeng Nabi. Anapa mè' dânto? "Raja ayyahdharu min adzabillah." Abâ'na ka'dinto mè' andi' ngastètè, mè' andi' rasa tako' è dâlem atèna. Napa? Dâ' sèksana Ghustè Allah. Penting nèko. Dhâddhi neng atèna ridho, neng atèna ripin, neng atèna bâdâr, mè' andi' tako'. Nèko penting. La tako' nèko ibaratda sapè alaè, ghu napa? Napa? Peccot. Iyâ, engko' mon dâ' iyâ tok dâ' remma. La peccot untuk melakukan kebaikan. Maka ketika orang itu sudah tidak ada rasa takut, itu bahaya itu. Apalagi merasa aman, engko' rèya pastè salamet. Nah, itu bahaya nèko. Polana ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, sekalipun sokona salajâ la bâdâ sowarghâ, jhâ' rasa aman. Tettep è dâlem atèna ngastètè. Dhâddhi, kan èsoro indar orèng sè andi' èlmo dâ' masyarakat, anapa? "Raja'a ayyahdharu min adzabillah wa iqabih." Mè' abâ'na ka'dinto è dâlem atèna mempunyai rasa takut. Jhâreng èsengnga' kala bhâi lekkat ajiyâ, ponapa polè kala akhèrat. Èkello' apoy è dhunnya bhâi, napa polè apoy akhèrat. Tako' semacam nèko ibaratda meccot abâ'na untuk melakukan kebaikan. Dhâddhi artèna, fal ma'na la yajuzu lil mu'minin, tak boleh bagi orang mukmin ayyanfiru jami'an, pergi semua, perang semua, ibarat samangkèn nyarè èlmo umum tok. Nyarè èlmo umum tok, meninggalkan Nabi sendirian. Bâli' kodhu bâgi duwâ'. Oh, kakè mampu apa? Oh, mampu èlmo aghâma. Oh, terrossaghi. Tapè kodhu narèma paè', lho. Kodhu narèma paè'. Polana orèng ngajhâr ka'dinto mon morok, mon sala ka'dinto napè kowe der-der, ghi, bi' rèng-orèng towana. Laèn mon bilân, mon bilân, mon mènnar kopèng, arapa kopèngnga, Cong, arapa tengngana, Cong, ètokolè ai, ètambaèn. Mon sè nontong? Bâ, èlaporraghi. Èlaporraghi dâ' pamarènta'an. Èkoca' kekerasan, dâ' to. Rèpot. Rèpot ongghu. Dhâddhi orèng ngartè rèpot, saterro orèng ngartè aghâma, tapè èkala paham dâ' aghâma rèpot orèng. Sapa sè èbâlâi? Polana orèng nèko la aromasa pènter kabbhi. Padahal ta' onèng pè-napè. Gitu loh. Nyama fikih ka'dinto, liyatafaqqahu fiddin, nèko parhatiyaghi. Jhâ' ajhâlân perrang kabbhi supaya bâdâ sè ngajhi, supaya memperdalami aghâma. Terros, mon la ngartè aghâma, supaya orèng laèn, masyarakat, tetangga, indar. Èberri'i napa, ko'-tako', jhâ' dâ' iyâ bahaya bâ'na. La èlmo napa nèko? Nèko ca'èpon Imam Ghazali, fikih masa dulu laèn bhâreng fikih masa sanonto. Kalau fikih masa dulu, nèko, mon fikih masa mangkèn, èngghi ka'dinto hokom. Mola mennang hojjhâ, dâ' ènto èkoca' alèm fikih. Ghi' jhâmanna sahabat laèn. Èngghi ka'dinto ilmu thariqil akhirah. Akhirah. Èlmo mengenai jhâlân akhèrat. Wa ma'rifati ilmun, ya, mutallaqun ala ilmi thariqil akhirah wa ma'rifati daqaiqi afatin nufus, bân ngaonèngè lembu'en panyakèdda napso. Ayo. Onèng lembu'en panyakèdda napso. La polana napa? Ing dâlem manossa nèko napso. Napso nèko bânnya' cacatta. Kèng bulâ bi' panjhennengngan ta' onèng, onènga kodhu ngajhi. Di antarana ghi, coba perhatiaghi. Aib, aib. Cacatta manossa ka'dinto. Wa min uyubina, wa min uyubiha istihsanu ma tartakibuhu minal umur. Menganggap baik terhadap apa yang dilakukan. Misalnya, ngarasain orèng, èteggor bi' ana'na. "Engko' ta' jhâ' ngarasain orèng, Pa', dhusa." "Enjâ', Na', engko' ta' ngarasain orèng, ongghu, dâ' ènto." Menganggap baik terhadap apa yang dilakukan itu adalah cacatan nafsu, cacatan apa? Nafsuna orèng, jiwanya orèng. Tapè, è kala kalakowan ghellâ' yang, ya, èlakonè dhibi' èangghep baik, ghi. Tapè, mon èlakonè orèng laèn, èangghep jhubâ'. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi, kalakowanna ghânèka èangghep bhâghus, padahal jhubâ', karena èlakonè abâ'na dhibi' èangghep baik. Tapi kalau orang melakukan semacam itu dikatakan jelek. Misalnya, arasanan orèng, abâ'na sè arasanan. Arasanan orèng tok, anu, anu. Tapè abâ'na dhibi' mon dhâng-kadhâng ngarasanè orèng. Nèko termasuk cacatan nafsuna orèng. Ketika dilakukan oleh dirinya dianggap itu baik, tapi sesuatu yang dianggap baik kalau dilakukan orang lain dianggap jelek, gitu. Apa obhâtta nèko mon andi' panyakèt nèko? Tentona secara umum andi', dhâddhâlâ. Andi' panyakèt nèko. Nèko sè èkoca' fikih, ca'èpon fikih ghellâ' ma'rifatu daqaiqi afatin nufus, ngaonèngè bu'-lembu'en panyakèt sè bâdâ neng nafsu. Apa obhâtta nèko? Obhâddhâ mon andi' panemmo dânto. Mon èkalako dhibi' sobung pè-napè, tapè mon èlakonè orèng laèn, orèng laèn ghellâ' èjhubâ'-jhubâ'aghi. Napa nèka obhâddhâ? Ittihamun nafsi. Èngghi ka'dinto salalu jhubâ' panyana dâ' abâ'na dhibi'. Jhubâ' panyana dâ' abâ'na dhibi'. Anapa? Mè' jhubâ' panyana dâ' napsona dhibi', karena dalam jiwa orang ka'dinto bâdâ napa? Bâdâ ammarah bisu. Bâdâ napso yang selalu memerintah bulâ bi' panjhennengngan untuk melakukan jelek. Dhâddhi, neng dirinya manossa ka'dinto bâdâ napso nyamana ammaroh, sanèko sè cek-nglecek bulâ bi' sampèyan, sopajâ bulâ bi' sampèyan alako jhubâ'. Nèko nyamana napso napa? Ammaroh. Dhâddhi, kodhu dâremma curiga. Salalu curiga dâ' abâ'na dhibi'. Kemudian, kalau perbuatan itu dilakukan orang lain, sakèrana ta' bâ'-nyobâ'aghi, anapa? Husnudzon bil khalqi, pabhâghus panyana dâ' orèng. Bhâghus panyana napa? Mè' kodhu napa jhubâ' bhâghus panyana? Linbihamil awaqib. Karena akhèrra ta' ètemmo. Dhong-kadhong bhâghus. Teppa' bhâghus nèko ompamana matè lebbu sowarghâ. Ompamana matè. Tapè dhâng-kadhâng bhâghus awal dâ' budina jhubâ'. Dhâng-kadhâng jhubâ' awal di budi bhâghus. Seperti sèra contona? Seperti Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto sangat membencina Ghustè Kanjeng Nabi. Sangat sara amoso dâ' Kanjeng Nabi, tapè pada akhirnya Sayyidina Umar dhâddhi afdhalus sahabah sè nomer sarape? Nomer duwâ'. Èngghi sè nonton ghârèko ngajhi. Napa èjamin bulâ bi' panjhennengngan terros caka ngajhi? Tidak dijamin. Betul, la? Dhâddhi dâ' ghumma sopajâ abâ' ka'dinto salalu ittiham, jhubâ' panyana dâ' abâ'na dhibi'. Dâ' orèng laèn sopajâ bhâghus panyana. Lha, karena sesuatu itu tergantung akhir. Akhir dâ' ghumma. Polè di antarana cacadhâ napso nèko, sè jhârâng orèng ka'dinto onèng, otabâ èangghep nèko bhâghus, padahal nèko ta' bhâghus. Mola ta' bhâghus nèko kodhu èjhâuwaghi dâri atè bulâ bi' panjhennengngan. Napa nèko? Wa min uyubiha asy-syafaqah 'ala nafsi. Selalu sayang dâ' napsona dhibi'. Sayang dâ' napsona dhibi'. Ompamana ngajhi ojhân, ojhân nèko, wah, nèser dâ' abâ'na dhibi'. Bânnè dâ' iyâ kakè mon terros budhu dâ' iyâ dâ' remma. La ta' dânto. Kakè mon neng kadhibi' ta' kèra ngen-angen, mon apolong bâdâ sè aomong dhâggi' ka'dinto bâdâ pangartèyan sè maso' dâ' dâlem atèna. Dhâddhi, napa orang itu sayang dâ' napsona? Èman. Ayo tèdung panyaman, gitu. Sayang, gitu loh. Wal qiyam bi ta'ahudiha. Bân selalu ajâgâ napsona ghellâ'. Coba mon orèng kona, èsèksa abâ'na ka'dinto. Èsèksa mella' tengnga malem, atahajjud, èsèksa abâ'na. Polana ca'èpon dhâbu, "Biqadril kaddi tuktasabul ma'ali," dengan kadar kepayahan. Tuktasabul ma'ali, maka keluhuran dapat diraih. Lah, mon payana nyarè dhunnya laèn polè. Engko' malem ta' tèdung apa? Lep-lep. Bânnè lep-lep nèko mon abâ'na polè, ta' èjâb, dâpa' napa ta' dâpa'? Ta' dâpa'. Itu loh. Dengan kadar kepayahan orang itu mendapatkan derajat yang tinggi. Coba orang terro paya, terro dhunnya, paya. Beddhuk bhâreng laghun bânnya'an koma? Beddhuk payana lebbi bânnya' napa lebbi dhiddhi'? Paya. Ngalembur bhunten paya'an koma? Pèssèna lebbi bânnya'an. Gitu loh. Orèng nyarè dârâjhât mongghu Pangèran ta' ghellem paya. Yâ ta' iso, gitu loh. Biqadril kaddi tuktasabul mali, dengan ukuran kepayahan itu orang mendapatkan keluhuran. Bâdâ è ngarsana Allah. Makè bâdâ neng dhunnya ghi' dâto kèya, karna ghi' masa belajar napa temmen, ghi. Bâjâna orèng tèdung, ta' tèdung, belajar. Akhèrra dhâddhi orèng pènter. Coba perhatiaghi, orang cerdas itu, orang pintar itu berhubungan, biasanya berhubungan dengan kacamata. Anapa orèng pènter mè' mesti berhubungan bi' kacamata? Mesti bânnya'an kacamata, karna jarang tidur. Arapa mè' ta' tèdung? Sè abelajar. Gitu loh. Kalau orang itu payah dalam mencari ilmu, mesti punya kelebihan. Mola punya kelebihan, èsarè bi' orèng. Kok bisa demikian? Karena hasil payah. Sè rèpot nèko mon nangghung. Tèkènèng kèdhân-dhânan. Wal qiyam bi ta'ahudiha, napsona ka'dinto manja, ta' pamelarat, gitu loh. Ta' perangèn. Kemudian, dâ' ghumma carana ngèlangaghi abâ' nèko bellas dâ' napsona. Padahal napso ka'dinto nya'-bânnya'an mencelakakan dirinya. Karena musuh yang dicintai orang napa? Moso palèng èkasenneng orèng napa? Napso. Itu musuh. Kalau musuh biasanya ingin mencelakakan orang yang dimusuhi. Sedangkan dalam jiwanya manusia bâdâ nyamana napso. Napsona ghellâ' ingin mencelakakan bulâ bi' sampèyan. Siapapun, Nabi Yusuf mengatakan semacam nèko, "Wa ma ubarri'u nafsi," aku tidak merasa terlepas dari nafsuku. Can Nabi Yusuf nèko, nabbina Ghustè Allah, napa polè bulâ bi' panjhennengngan? Tentona kodhu lebbi paya. Wa mudawatuha, dhâddhi obhâddhâ. Dâremma kèra-kèra abâ' nèko ta' aghâbây manja dâ' abâ' dhibi' untuk melakukan kebaikan. Jhâ' kasobbhu, nèser abâ'. Èngghi napa bhunten? Èsapo'è, nèser. Ngghi. Sabâ' kodhu abâ' tako' malarat nyarè ridhona Pangèran. Dhinèng mon urusan dhunnya, kodhu malarat. Untuk mencapai ridho bân pangaporana Pangèran, tako' malarat. Arapa? Nèser dâ' abâ'na. Nèko èkoca' uyub. Panyakèt sè bâdâ neng atèna orèng. Napa obhâddhâ? Al-i'rad anha, biarin. Dina la abâ'na, koros dina, kor ollè ridhona Ghustè Pangèran. Wa qillatil istighal biha, wa qillatul istighal, jangan sibuk bhâreng abâ'na. Kasibuk dâremma kakè abâ' mon ta' ollè pangaporana Pangèran, pakowa sangsarana abâ'na. Dhânto kodhuna, kakè bâ' mon ta' ollè pangapora bân bellas asèna Pangèran, kowat tanyangghâ sèksana Pangèran kakè bâ'. Jangan dibuat manja orèng kadhi dâ' abâ'na dhibi'. Sè ngoca' la ilaha illallah, èman dâ' lèsanna. Èman. Tako'an apa? Walidzalika, oleh sebab nèko, sami'tu jaddi rahmatullah alaihi. Dâremma dhâbuna jaddi nèko, pamanku can sè ngarang kètab nèko. Adhâbu dhânto, "Man karumat indahu nafsuhu." Sapana orèng molja abâ'na, mongghu abâ'na. Abâ'na mongghu abâ'na molja. Man utawi sapane wong iku karumat mulya indahu ana ing dalem sandinge man apa nafsu, nafsune. Otabâ abâ'na èangghep molja bi' abâ'na dhibi', hana alaihi dinuhu, maka remeh aghâmana. Remeh aghâmana. Mon salalu èmandhâ abâ'na sè èghâbâyâ malarat nyarè ridhâna Ghustè Allah. Polè nèko di antarana napa uyub nèko. Nèko penting, marè dempon. Wa min uyubiha ihtimamuha birizqi. Ing dâlem atèna èngghi ka'dinto yang diutamakan adalah memperhatikan rejekkè. Bânnè diutamakan dâ' remma engko' mon ta' ollè ridho bân pangaporana Ghustè Allah. Tapè sè bâdâ dâlem atèna èngghi ka'dinto salalu urusan rejekkè. Padahal, nah, padahal ghi, karena takdir kan ghi. Mon 100 ta' kèra, mon 500 ta' kèra 6, otabâ 400. Wa qad dhaminallahu dzalik, padahal Allah telah menanggung. Ètanggung sareng Allah rejekkèna tong-sèttong ghânèka. Mon la bâdâ nanggung, misalla ghi, ridho otabâ sèra sè sowari lep-ellepa. Lep-ellep. Terros bâdâ sè nanggung, dinah sowari engko' sè lep-ellepa. Mon la bâdâ sè nanggung, sowari moso' terpikirkan dâ' sabâna. Ayo, sowari. Laèn la bâdâ sè nanggung. Sowari tenang. Kenapa? Karena la bâdâ sè nanggung. Tapè anapè dâlem atèna ka'dinto mè' èssè rejekkèna Pangèran? Mon tadâ', dâ' remma? Bâdâ faèdana pèkkèran dhân ghânèka, kan sobung faèdana. Karena takdirra Pangèran mestè terjadi, sè ta' ètakdir ta' mestè. Kodhuna dâ' ghumma, èngghi asokkor dâ' Pangèran, ta' osa mèkkèrè hasèlla. Dhâng-kadhâng ghi' durung lè takèr kadâ'. Nè binèna sabâriyâ kok hasèlla sabâriyâ. Itu namanya sibuk bi' rejekkè sè ètanggung Ghustè Allah. Itu uyub itu. Kodhuna dâ' ghumma, ghi sokkorè bellas asèna Pangèran yang berlimpah ruah dâ' abâ'na dhibi' ka'dinto. Nèka uyubun nafsi. Sedangkan Allah telah menanggung rezekinya. Terros orèng ghellâ' napè? Sedikit memperhatikan amal yang diperintah oleh Allah. Sè èparènta bi' Pangèran ta' èjâb, dhinèng sè ètanggung bi' Pangèran èjâb. Bhender napa bhunten? Èngghi ta' bhender nèko. Apa dè soro bânnya' èlèng dâ' Ghustè Pangèran, soro bânnya' sokkor dâ' Ghustè Pangèran, dhâddhi mèkkèrè rejekkè. Itu keliru. Keliruna ka'dinto bhângsa bâten nèko, bhângsa nafsu, bhângsa dâlem atè. Maka sè èkoca' fikih ghellâ' adalah ma'rifatu daqaiqi afatin nufus. Wa ma'rifatu, onèng dâ' ka bu'-lembu'en penyakit sè bâdâ neng napso ka'dinto. Nèko oca' fikih nyamana ngartè, dhâddhi la. Engko' mè' sibuk bi' rèya, rèng rejekkè la ètanggung Pangèran, kodhuna engko' jâ sibuk ngalakonè parèntana Ghustè Allah. Napa parèntana Allah? È kala bâdâ cobâ kodhu napa sè èlakonè? Apa to? Apa to? Sabbhâr. Mon ollè rejekkè, andi' kasennengngan, apa kodhu èlakonè? Sokkor, gitu loh. Mon terjerumus ngalakonè dhusa, kodhu dâ' ghumma? Istighfar. Gitu kasibukanna kodhuna bulâ bi' sampèyan. Lamon bulâ bi' panjhennengngan akaca dâ' samacam nèko, bulâ bi' panjhennengngan bânnya' bhendherrâ apa bânnya' salana? Ah, bânnya' salana. Rejekkè sè ètanggung Pangèran èpèkkèrè, tentang sè èparènta sareng Pangèran ta' èjâbbhi. Nèko sè èkoca' kaddhu nèko. Mon ca'èpon Kètab Hikam, dalilun alantimasi napa basiratika, nèko nuduwaghi pandangan mata hatinya itu kertes. Polana napa? Sè tangghung èurus, dhinèng sè parènta ta' èjâwâbbhi nèko. La ngartè samacem nèko nyamana fikih. Ghi' jhâmanna Rasul, ghi' jhâmanna para sahabat. Polè napa? Wa mufsidatil a'mal, ma'rifatu mutallaqan ala ilmi, jhughân mufsidatil a'mal bân onèng dâ' ka bhârâng sè ngarosak amal. Misal ghânèka berjamaah dâ' langghâr. Napa sè maraghi ngarosak amal? Ujub, riya. Nèko kodhu onèngè. Napa ujub? Ujub ka'dinto napa dirinya yang merasa hebat. Dâlem. Dirinya merasa hebat, bisa berjamaah. Padahal orang itu tidak mampu melakukan kebaikan tanpa fadl bân maunah dari Ghustè Pangèran. Mè' abâ' merasa hebat, rosak amalla. Mon bân engko' ta' kèra dâ' iyâ. Padahal abâ' ta' kèra ngalakonè kabhâghusân mon ta' dapat pertolongan Allah, mè' yako. Itu namanya ujub. Ujub itu membatalkan amal. Paham? Dhâddhi sè koca' fikih nèko, èngghi ka'dinto ngaonèngè dâ' napa bhârâng sè ngarosak amal. Riya, sum'ah, dan lain sebagainya. Kemudian, wa quwwatil ihata bi haqarati dunya. Bân kowat onènga bahwa dhunnya ka'dinto èna, aso, rèmè, èbhândhing bi' akhèrat. Berarti ghânèka ompamana la andi' pangartèyan bahwa la dâ' remma, dâ' remma dhunnya rè asor, rèmè èbhândhing bi' akhèrat. Kabânnya'an orèng ka'dinto kala kadâ' dhunnyana è dinna. Hakoro dhunnya nèko. Napa polè la seppo èsarè-èsarè kabelli pohong, tempo èkaka nyèlo kabbhi. Ghâbây bhiddhâng kamanèsan diabet, dâ' ghumma. Dhâddhi ollèna ngajhi ka'dinto andi' pangartèyan bahwa dhunnya nèko hakoro, tapè engko' bhuto dâ' iyâ padâ bhârâng taè jiyâ. Engko' tadâ' taèna ta' kowat abhâjâng, ko'. Tapè taè, taè ta' kèra emmas. Dhâddhi, bâdâna rejekkè sè hakoro ka'dinto ghâbây nolong abâ'na, ghâbây sepeda, ghâbây kendaraan untuk mencapai ridhona Ghustè Allah Ta'ala. Ghâ' tèngghâ', dhâddhi la. Jhâ' sabâ' nèng è cèthagghâ. Nèko nyamana fikih, mon andi' panjhennengngan andi' anggheppan bahwa dhunnya ka'dinto hakoro. Kemudian, wa syiddatut tatallu'i ila na'imil akhirah, bân sanget nèngalè dâ' nè'mat akhèrat. Dinah la engko' sanajjhân malarat tadâ' remma rèng odi' rè sakejjhâ'. Èpasabbhârâ bi' engko'. Dhândhâ la. Polana marè dâ' iyâ maghrib mon orèng apasa. Mola marè, mola maghrib dâ' ghumma. Abhuka engko' mon ètarèma. Insyaallah engko' rèya ollè ridhona Pangèran, maso' dâ' ka kasih sayangnga Ghustè Allah. Nèko nyamana syiddatut tatallu'. Dhâddhi malarat tadâ' ghumma dikerjakan. Kenapa? Karena sè èabâs adalah ukhrawiyah, nè'mat akhèrat. Mon è dhunnya nèko mestè paya dhunnya nèko. Sè soghi tamba paya. Dhâddhi, mon panjhennengngan selalu sè èabâs nèko urusan ukhrawiyah, ya bhendher engko' alako dhiyâ satèya nyaman, tapè akhèrat tadâ' remma, lho. Nèko nyamana fikih, nèko ngartè nyamana. Kemudian, wastila'il khaufi 'alal qalbi, è dâlem atèna selalu andi' rasa tako'. Nah, nèko nyamana ngartè. È dâlem atèna andi' rassa tako'. Tako' ta' ollè pangaporana Ghustè Allah, tako' jhâu dâri bellas asèna Ghustè Pangèran. Ghu-lagghu mon orèng ka'dinto la andi' rassa tako', ta' kèra bâdâ neng alam akhèrat tako' du kalè. Mon è dhunnya la andi' rassa tako'. Ayo ra ngèco' enjâ', engko' tako' ta' ollè ridhâna Ghustè Pangèran. Tako'-tako' semacam nèko adalah bermanfaat sekali. Mangkana setiap orang baca khutbah, rukunnya baca khutbah, dhâbu-dhâbu ma, "Ittaqullah." "Ya ayyuhan nas, ittaqullah." Dhântona rukunna ghuwâ. Karna penting nèko, è dâlem atèna manossa nèko andi' rassa taqwa Allah. Weddhi è Ghustè Pangèran. Belajar mencintai, belajar narèman, arapa tako' ta' ollè pangapora bân ridhâna Ghustè Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nèko keterangan saongghuna sinau marè nèko kabbhi nèko. Karna pangajhina la abit, ghi. Kèng nyamana ngajhi ka'dinto apa èkoca' èlmo ngèl-ngèl, ta' ètemmo. Mon kadhibi' jhârâng metto pèkkèran samacam nèko, dhinèng mon apolong, nga'-ngènga'èn èkoca' sinau pola mè' kateppa'an kalabân hidayah Ghustè Allah. La pola nèko narju, mengharap dâ' Allah Ta'ala, odi' sè sakejjhâ' sè mesthè malarat nèko. Mesthè odi' nèko malarat. Arapa mè' malarat? Polana nyambi tabu'. Ompamana orèng nèko kop-cokop angèn. Adhu, rè kalako. Embong moro sobu ngabangun, no apa? Ta' jhâlânan. Kop-cokop bâdâ romana pa' lalapar, gumam. Ya, sobung kennal mon dhânto. Sobung kennal, sobung rèng abâi ghentèng, sobung rèng abâi keramik, dhânto nèka. Pol napa? Pol kop-cokop angèn. Kalabân bâdâna samacam nèko, maka hidup saling membutuhkan. Sanapa saromasa andi' pangartèyan, sombhângaghi dâ' orèng sè bhudhu, abâ'na sè bhudhu aromasa ta' onèng. Dhâddhi la. Polana napa? Memang odi' saperte napa bhâdhân bulâ bi' panjhennengngan ka'dinto. Saperte ghârighi, saling tolong-menolong è dâlem kehidupan, torè akhèren kalabân afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna wa